La pesca de inglesa tiene algún que otro inconveniente, como la larga distancia del hilo que puede haber entre la caña y el flotador. Si además pescamos con el anzuelo suspendido situado a media agua, como veremos a continuación, la cosa se complica. Este sistema de montaje sirve para cuando se produce la picada actúen como retención las dos piezas de plástico facilitando la clavada, sin necesidad de tirar de la caña. El flotador admite un peso máximo de 6 gramos y lo conveniente es plomearlo solo con 4 gramos. De esta manera el flotador tendrá más retención y será más efectiva la clavada. Una buena preparación del engodo es fundamental. Un buen engodo bien humedecido, no aguado o seco, mezclado con asticot, caster y trozos de pan se mantienen a medias aguas y en la superficie. Un continuo cebado es también imprescindible para subir al pez hasta la superficie. El freno del carrete debe de estar bien regulado y si tenemos un carrete de doble freno sería lo más conveniente.
El intenso cebado se esparce en una amplia zona, también cerca de la orilla, y a simple vista se ven las carpas a menos de 2 metros de la misma orilla. Es el momento de ponerle un grano de maíz machacado e intentar capturarlas. Ha funcionado la estrategia.